Tus no na, tus no yog kuv tus me nyuam flat comb thiab uas Turtle son na. Leej txiv yog Turtle tus tub ces yog tus no yog Turtle grandson. Mix nrog kuv tus maum uas flat comb. Tau plaub tug ces muab ib tug rau kuv tij laug nqa mus Arkansas lawm. Ces tshuav peb tug na, tshuav peb tug tiam sis ib tug nkhaus ntiv taw lawm ces tshuav ob tug. Tiam sis ib tug nim no siab zog tus no ces zoo li mus yuav zuav ceg thiab. Ces tshuav tus no xwb na. Zaj no yog zaj dhau thaum lub 9 hlis ntuj vas thib 30 2025, no 9 hlis ntuj vas thib 28, sorry, 2025. Ces tshuav tus no xwb na tus kuv cia siab. Tus no ces thiaj zoo tes zoo taw. Nim no uas body ok, kuj tsis siab siab thiab. Kab hais tias tus no loj los tej zaum cev ok thiab na, ib yam li uas Turtle son thiab. Muaj 4 hlis kiag na, 4 hlis thiab ob peb hnub no lawm, tsib hnub no. So xyoo no ces tau tus no ntag na. Los ntawm uas kuv tus maum flat comb thiab kuv tus lau uas Turtle son. Tus no kab tes yeej ok thiab os. Flat comb na tus no na. Lawv hais tias ib txhia kuj tsis tshua nyiam flat comb tiam sis mas I think it's ok, kuv kuj nyiam kawg thiab. No ib tiag li no los nws kuj muaj nws qhov cob xub thiab. Muab tso rau hauv lub niag box hauv me me ces tso teeb rau ces tej thaum no no lawv pheej los tshwb rau lub niag teeb ces uas plaub nraub qaum kub hnyiab tsis tsawv li ntawd na, tsis tshua zoo nkauj tiam sis it's ok. Sov zog no ces kuv muab rho tawm rau sab nraud, ces cov plaub no hlav tuaj ces tiav tiav laus ces ok lawm. Ces uas nyob ok thiab na. Tus no uas ces kuj teeb tim thiab, kuj tsis yog cov txha loj loj ko taw loj loj thiab tiam sis mas zoo no xwb thiaj ntaus mob na. So tus no ces kuj tsis yog ceg ntev ntev thiab, kuj ok thiab, tab tom phim nws lub cev, hopefully not too short. Ok thiab na, tus no khav theeb kawg thiab. Zoo nkauj tsis tsawv thiab, tiam sis loj kiag seb zoo cas na. Kuv nyiam kawg thiab tus no. Ho nws tus khub ob tug, tus nkhaus taw thiab tus muab rau kuv tij laug nqa mus Missouri thiab tus muaj ntsis uas zuav ceg ntawd mas thaum loj tuaj no lawv ceg siab dua ib no. Tus nqa mus Missouri lawv tau txha dua lawm tiam sis mas tsis paub li no me nyuam qaib no. Hais txog nplais taw kuj ok thiab mas, nplais taw tha ma da, lawv yoog lawv niam los hais txog nplais taw. Tiam sis nplais taw xwb yeej tsis tseem ceeb. Tso plhuav yog hais tias tau ces tau, yog tsis tau ces txawm nplais taw cuag nplais zaj los yeej pab tsis tshua tau thiab na. Ces saib no tus no 4 hlis lawm ces hopefully 4 hlis ntxiv na, txog ntua lub 5 hlis Memorial Weekend ces tej zaum nyaj xub qaib. Sawv los tub, cov koj pheej zaum xwb, sawv txhob pom koj haib mas. Ces ib tug yog tus no na, tus no tiam sis mas, tus no siab dua tiam sis mas tus no ces uas ko taw tsis tshua muaj zog ces cia seb zoo li cas tiam sis tus no uas loj loj tuaj no ces ho me zog lawm. Tiam sis tus no siab, tus no ib nyuag siab zog. Cia seb zoo li cas no, ob tug no, ob tug no hopefully hais tias tus no uas caij ntuj so tuaj muab tso nraum zoov kom nws taug kev ces tej zaum nyaj yuav back to normal, ho tsis yog li ntawd no ces tej zaum tus no yuav zuav ceg na, zuav ceg ces tej zaum kuv tsuas tseg ua noob xwb. Tus no tej zaum kuv tseg ua laus, yog hais tias uas nws zuav ceg no los it's ok, ho play tsis tau los tej zaum kuv tseg for ua breeder xwb rau qhov ob yawg no mas yeej yog uas cov noob zoo xwb ces roj ntsha zoo ces txawm nws zuav ceg nws tsis play los it's ok, muab tso ua laus txiv xwb na. No no hnub no tseem no kawg, hnub no tseem uas yog uas tsam no tseem yog zoo li -5 I think, tag kis no kuv saib ces qaib tshee tshee xwb na. Lam thaij ua si no me me peb saib hais tias Ob tug me nyuam laus no txog lub 5 hlis 6 hlis ces haim ntag lauj. Tus no los flat comb zoo no. Cov no ces lwm hnub ces yeej liab doog doog ib yam li turtle son xwb na. Lawv niam lawv yawm txiv los yeej liab doog doog xwb thiab. Tus no los same thing, flat comb ib yam na. So mus kev muaj ntsis txhav lawm tiam sis mas tus no mas txhaj loj zog, tus no kav hlaub ib nyuag loj zog. Ces cia seb zoo cas na. Hopefully tias tus no back to normal. Ho tsis li ntawd ces tsis ua cas ces tshuav no. Ces saib tus no loj seb qhia puas tau na. Ces xyoo tshiab no ces rov qab muab nkawd niam thiab nkawd txiv tso rau ib zaj seb zoo cas. No no ces zaum xwb. Tshuav tus no thiab tam sim no tus no nkhaus ko taw lawm. Ces cia seb loj seb zoo cas. Ob tug muam na, super pretty. Tus no ces tsis flat comb tiam sis tus ntawm no flat comb. So cia seb zoo cas na.